Hewan ataupun binatang liar seringkali hidup bebas di alam liar yang jauh dari keramaian. Walau sering ditemui di alam liar, beberapa hewan malah ketahuan nyasar di tempat yang tak terduga. Nah, kali ini kita akan membahas beberapa hewan yang viral karena nyasar di tempat yang tak terduga. Tapi sebelum dibahas, bagi teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa tekan tombolnya yang ada di bawah ya, biar nggak ketinggalan video menarik lainnya dari channel Fakta Peristiwa. Niatnya pergi ke ATM, seorang pria malah kaget melihat seekor ular kobra. Mungkin ingin narik uang tabungan, ular kobra itu terlihat ada di ruangan ATM saat kondisi sedang ramai. Bahkan yang bikin kaget, ular kobra yang imut itu malah masuk ke dalam mesin ATM. Melihat ada ular kobra di dalamnya, orang-orang yang antri ambil uang sontak kaget dan gak berani masuk. Nah lo, tuh ular ngapain ya ada di dalam situ? Emang punya kartu ATM? ऊपर पैसे में घुस जाए ना बड़ी दिक्कत हो जाएगी अरे रुको एटीएम में घुसवा दो मशीन में गया मशीन में घुस गया तो भाई ये क्या काम हो गया कट और नहीं निकल आएगा बाहर हट जाओ Saat sedang menjaga toko, seorang kasir malah kaget karena ada harimau masuk ke tokonya. Harimau yang masih polos itu terlihat santai masuk ke dalam toko saat ada banyak pembeli. Mungkin ingin beli permen mil kita, harimau itu terlihat nekat masuk ke dalam toko saat kondisi ramai. Melihat ada harimau ikut belanja, para pembeli di dalam toko sontak lari kalang kabut. Bahkan kasir yang menjaga toko itu terlihat takut dan sembunyi di bawah meja. Lagi asik belanja malah lihat harimau. Auto kabur deh para pembeli. Mungkin capek dan ingin rebahan, seekor macan tutul malah masuk ke dalam kamar sebuah rumah. Melihat ada macan tutul yang masuk kamar, pemilik rumah yang kaget sontak memanggil para tetangganya. Namun sayangnya, para tetangga gak ada yang berani mengusir macan tutul yang capek itu. Kamu, itu? Di mobil जो छोटो itu जोड़ो यार मोबाइल ये पहले ये खाद करे Selain kejadian itu, seekor macan tutul juga ketahuan warga sedang ada di dalam sumur. Mungkin tak tahu arah jalan pulang, macan tutul itu malah jatuh ke dalam sebuah sumur. Untungnya warga yang baik hati berusaha menolong macan tutul yang malang itu dari dalam sumur. Kasian ya si macan tutul, udah gak tahu arah jalan pulang, nyusup masuk sumur lagi. Saat asik berenang di kolam, dua orang turis malah dikagetkan dengan adanya seekor gajah liar. Gajah liar tersebut tiba-tiba nyelonong dan numpang minum air di kolam renang. Mungkin habis lari pagi, gajah itu terlihat kehausan dan numpang minum di kolam renang. Karena kedatangan tamu tak diundang, dua orang turis yang berenang terlihat takut dan pura-pura jadi patung. Kejadian mengharukan ini terjadi di sebuah kolam renang hotel di negara Afrika. Pasti kaget banget ya guys, lagi asik berenang, malah ada gajah numpang minum. Untung aja nggak ikut nyebur.
Itulah beberapa hewan yang viral karena nyasar di tempat tak terduga. Ternyata hewan juga bisa nyasar layaknya manusia ya. Gimana pendapat kalian? Ada yang pernah lihat hewan nyasar kayak gitu?